The face of polygamy don hit Yul Edochie so hard, my people. Judy Austin don come out, come screen. She don come out, my people, as they don chase am out from her rented apartment wey she get for Enugu o, my people. Landlord don finally open mouth say she no go renew contract again. Say e no want Judy Austin for im property. Make she waka, make she pack, make she leave. My people, Judy Austin, they don serve am quit notice. My people, wahala dey. Judy Austin compound now, people don dey scream say it's high time, say e don tey wey they don tell landlord say they no want person like Judy Austin in that compound, because no be good person and no be good example wey she dey show for young married couples and co. My people, wahala don fall down for Yul Edochie head as Judy Austin don come out, come drop the shocking bomb one, my people. Una no go believe wetin wey Judy Austin open mouth tell Yul Edochie. Hello, my queens and kings in the building. Welcome back. This is Jesse Queen TV. Thank you so much, my Kongosa fan. I love you all, my people. Like I said, Judy Austin don open mouth tell Yul Edochie say na for mansion wey she dey go. My people, make una hear well o. Na for mansion wey she dey go, as landlord no gree renew am, and she don dey tey wey dey tell Yul Edochie say she want her own piece of the mansion. Now, as landlord don finally say no renewal for this year for her contract, she no wan know anything. Na mansion wey she dey go. After all, she sef, she be Edochie. Make Yul Edochie look into it. Make Yul Edochie check am. Say she ma get right to dey into mansion. Say na mansion wey she dey carry DK dey go right now. Say she no wan hear anything again. Even sef, she no go go with so many things, because at the end of it all, she go send person wey dem go come carry her ngongo na ngongo drop for mansion. She na mansion wey she dey go, because she no dey see how she go dey for Enugu, dey struggle, dey drag one thing or the other with neighbors. Whereas, according to her, Yul Edochie na property landlord owner. Yul Edochie get big mansion where she fit live, DK fit live, and more, more. My people, wahala don come for Yul Edochie head, because we all don know say Queen May don give am quit notice, say e no fit even come close to the mansion. And no be only that, now Queen May, we thank God, na now we don see the reason why Queen May install CCTV for the whole of her mansion and the environment around it. Surely, person don hit Queen May say Judy Austin plan na to enter mansion. Thank God our Queen May just install the CCTV for any kind of negativity, any movement, anything at all wey she see around wey she no like. Na lawyer wey she go just phone call, make dem take the necessary action. But my people, we no know where Yul Edochie now go drop Judy Austin now, which mansion wey Yul Edochie fit now just afford or get close to Ajah or na for Lagos, because Judy Austin don open mouth say this one, she no go stay like this. Say she be Edochie, DK na Edochie. So as landlord don openly say no renewal again, why she ma go dey go dey rush, dey find, dey look for one place or the other? Maybe she no go like am, or maybe they no go even want accept am. As she and Yul Edochie dey into all this together, make dem finally arrange. Say na Lagos wey she dey go, na mansion, Yul Edochie part of the house. Say she and DK, dem wan occupy am. Say she no wan know anything. E don tey. Even most of her friends wey don dey make am, na Lagos wey dem dey. So she no see why ever since wey all this thing don come out, Yul still keep am for Enugu, as Yul don promise am before say na mansion wey dem go go. Couple with say landlord don serve her quit notice, my people. Make Yul come dey taste how polygamy dey taste, my people. Abi no be him talk say him na easygoing person? Abi no be him talk say polygamy na very soft and a very easy life? Make him dey see am now. Couple with the fact say Judy Austin, she no wan hear anything wey Yul Edochie, because according to person wey just hint me this one, Yul don tell Judy Austin say him dey ready to bring am if she want for Port Harcourt, but that Lagos wey she say she wan go no be the best option now. Say if na mansion, make she cool down. Say very soon, something wey dey enter im hand now, she go make sure say she get her mansion. But Judy Austin, my people, dem say na rake wey she dey rake. Una know how how this girl dey behave? She no get shame. According to people, oh my people, if una dey close to Judy Austin, their compound, their environment, make una go check am. This one na live, live and direct. E dey happen for the compound wey Yul Edochie rent apartment for Judy Austin and DK. Landlord don open mouth say he no want person like Judy Austin. Even na last year wey dem for don chase am out, don comot am for house due to the fact say her contract be still dey due. Landlord come kukuma cool down, wait, and now wey her contract don expire, the landlord don say no matter how much, even though dem double am the price, him no want Judy Austin for im compound. My people, Judy Austin get wahala. Even people dey say to go market, buy something for supermarket now these days dey hard am because she is being pointed at. Many people know the story because make una no forget say Yul na person wey many people know. So and people dey follow this story bumper to bumper, both online and physical, those wey dey down Naija. So they don talk say Judy Austin no dey even comot. That's why landlord don open mouth say as him ma dey live for the compound, him get pikin dem, young ones wey dem dey grow, he no wan make dem stimulate, make dem just emulate the kind of lifestyle, the kind of attitude and character wey Judy Austin bring, because everybody wey dey come visit them for their house, na the only thing wey dem dey say, they know Judy Austin. They don hear their story. Their story dey waka for net and everywhere. My people, make una see wetin dey happen now. This one na heavy one, hot one. Queen May, we dey very, very happy say she install CCTV and she don talk am say in her house, she no want intruder, and we don't know na who be the intruder. My people, Queen May don set her boundaries because we know say this woman wey dem dey call May Yul Edochie, at least as she still dey carry the surname of Yul Edochie, she don talk am say with Yul, she no want anything. And together with the package wey Yul get, wey na Judy Austin and the pikin dem wey Judy Austin born for another man, because all of these things dey happen because Judy Austin wan carry those pikin dem kwa dope for Lagos mansion so that all of them go live under the same roof. That thing, make una remember, wey Yul Edochie once came and said, "We can all live under the same roof." Judy Austin take am for her heart. Judy Austin took it upon herself, say na true. As Yul don talk am say, "We all fit live under the same roof. Why not? This is my opportunity." As landlord don pursue them, as landlord don give am quick notice, her mind, her idea, her target na mansion. My people, una don see wetin wey dey happen o. Una don see how Queen May suppose to gather her environment, gather her family, dey make sure say people wey dey go in and go out of the mansion na only people wey dem come strictly unannounced. If not, nowhere. Queen May no dey open house, no dey open gate. Don give everybody information say no gate, no door is being opened. Nobody is being welcome unless say na she open mouth say, "This person, I dey wait for am. Anytime wey come, make una open gate for am." Apart from that, is a no, no, my people. Wahala dey everywhere, dey hot o. Na this one wey Yul use im money buy wahala. All this na the typical real example of yanga dey sleep, trouble dey come wake am. Yul Edochie with Queen May wey dem get happy home. Yul say no, this happiness I no like am. See wetin don dey happen. My gengen, my queens and kings, my Kongosa fam, I go dey draw my curtain here o. Everywhere dey hot o.